Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to back Rohingya Basic English School. Keén asó añára de jabe bondú ókkol? Acá gorí onra Allar rahmote bála asó. Aziya añára areggúa preposition-or class cíkito zair. Aziya añára cíkim the usage of preposition about. Aziya añára preposition about ibar estemaloré, ibar bebohároré cíkiyum. Tóile foóila cúrur mazé ibar pronunciation zibán abas yíanoré añára cíki loi, ibar abas óibo de about, about, about no, bicírbak student ókkole about hoi táko, ibá óilde about. Tóile aziya añára cíkiyum de about ibar bebohár, ibar estemal hoto dóronor óit fare, ibar maáni añárar bácar mazé añára hondilla hondilla fai, tóile yíanoré añára aziya completely furafuri cíkar cesta goríyum. About ibar maáni óilde añárar bácar mazé babote otóba cómmonde. Añára aró ekkán maáni fai, íba óilde loi. Añárar bácar mazé ibar maáni añára tin sair dhoilla fai, babote otóba cómmonde otóba loiyóre otóba añára hoói de mora mora báf otóba morer fán fán gorér, gorér fán fán gorér, endilla hoói de, endilla hálotor mazé yó about ibáre estemal gorá za. Aró ekkán añára ibár mazé aró ekkán estemal gorí, añára prai ekkán hotá hoói, prai ekkán hotá hoói de yíanolla bóli yó kintu preposition about ibáre estemal gorá za. Tóile añára ar hotá beci no baraiyóre añára practical class cúru gorí di. I am thinking about you. Añára cób cómoi hoói, aññí tuáñr babote sinta gorír otóba tuáñr loiyóre aññí sintat así otóba tuáñr cómmonde aññí sinta gorír, én hoódde óile añára kintu ebáfe hoóit fari, I am thinking about you. Aññí tuáñr babote sinta gorír otóba tuáñlla bóli aññí sinta gorír otóba tuáñre loi sinta gorír. Aññí zodi yían mazé hoói, I am thinking you, aññí tuáñre sinta gorír, it doesn't make sense. Yían honó maáni no de. Tóile añáráttu yíantu hámaha preposition about diya foribó. I am thinking about you. Aññí tuáñr babote sinta gorír otóba tuáñr cómmonde sinta gorír otóba tuáñre loi sinta gorír. Tóile tuáñre loi sinta gorír én hoódde óile yían mazé añára preposition with di no faijjóm, okay? Think ibár fore honódin preposition with no, think or fore cób cómoi preposition about ó, acá gorí onra zanon. I am thinking about you. Aññí tuáñr babote sinta gorír otóba tuáñre loi sinta gorír otóba tuáñr cómmonde sinta gorír, añára ebáfe hoói fari. Yar bade sai añára, he is thinking about his family. He is thinking, íte sinta gorér, about his family. Ítar familyr babote sinta gorér otóba ítar familyr cómmonde sinta gorér. Otóba hoóit fari, íte ítar family loi sinta gorér. Ebáfe añárar bácar mazé kintu añára hoói fari. Yar bade sai, I don't know about you. Aññí tuáñr babote no zani. I don't know, know ibá óilde KNOW, know. Okay? Yíantu K r abas silent letter hísafe tákibo. Tóile I don't know. Know ibár maáni óilde sina otóba zana. Okay? Ibár duiyán maáni fai, ekkán óilde zana, arekkán óilde sina. Tóile I don't know, aññí no zani. You, aññí tuñí no zani, it doesn't make sense. Tóile aññí zehón hoói, I don't know about you, tóile yíantu óilde aññí tuáñr babote no zani. Yíantu añára tuáñre no siní maáni yían loi no faijjóm. Añáttu lowa foribó, I don't know about you, aññí tuáñr babote no zani, otóba about him, ítar babote no zani, about her, ítar babote no zani, about them, ítar babote no zani. Tóile añára onra zanon, zehón añára preposition or fore zehón pronoun di fura, tóile pronoun ín kintu objective pronoun ówa fore, okay? Yíantu aññí you, him, her, them. Objective pronoun ín ówa foribó, okay? Añára yíantu sailé subjective pronoun di no faijjóm, sailé añára possessive pronoun di no faijjóm, my, your, his, her, ín añára di no faijjóm yíantu. Acá gorí onra zano. Tóile about ibár maáni óilde añára yíantu kintu babote faidde, okay? Aññí tuáñr babote no zani otóba tuáñr cómmonde no zani. Yíantu zodi aññí hoói aññí tuáñre loi no zani, asóle yían honó maáni no ór, okay? Tóile yíantu añára bácar mazé duiyán maáni fai, ekkán óilde tuáñr babote no zani, arekkán óilde tuáñr cómmonde no zani. Yían mazé aññí tuáñre loi sinta gorír otóba aññí tuáñr babote sinta gorír, tuáñr cómmonde sinta gorír. Yían mazé kintu añárar bácar mazé añára tin dhoilla maáni fai, yían mazé kintu añára dui dhoilla maáni faidde añárar bácar mazé. Acá gorí onra buzór. Yar bade añára areggúa sai, he doesn't know anything about me. Okay? Yíantu kintu añára areggúa word baraiyí, anything. He doesn't know anything, íte honó kessú nozáne, about me, añár babote otóba añár sombonde. Íte añár sombonde honó kessú nozáne. Acá gorí onora buzór. Tóile añára yar baade sai. Tóile añára yián tó basai. Police heard something about it. Police heard, fulice fúinne, fúinnil, something kessú, about it, yiánor babote. It mani yián ekkán example dóro, accident dóro, yián nisóttu lekí di. We told police about the accident. Añára fulicore accidentor babote hoilam. Okay, accident mani onora zanon, accident mani zin doca hoi añára, ze góthona, durgóthona ó, ze garir gari mari dile accident ó, ei accidentor babote añára fulicore hoilam. Okay, we told police, añára fulicore hoilam, about the accident, accidentor babote añára fulicore hoilam. Tóile añára yiántun kintu fulicore accidentor sombonde hoilam otóba accidentor babote hoilam, kintu babote otóba sombonde duiyán mani fare. Okay, acá gorí onora buzór añárar bácar maze. Yar baade sai añára, does anyone or anybody know anything about you? Does anyone or anybody, okay, anyone mani honikka, anybody mani honikka, acá gorí onora zanon. Does anyone or anybody know anything about you? Honikka tuáñr babote hono kessú zane otóba tuáñr sombonde hono kessú zane? Acá gorí onora buzór. Tóile añí kintu yiántu zin preposition asé about, about ikinore kintu añí highlight gorí, añí kintu color gorí di, onorattu buzíte asan fán. Yar baade sai añára, no, nobody knows about me. Okay, nobody knows about me. Nobody knows, honikka nozane, about me, añár babote otóba añár sombonde honikka nozane. Acá gorí onora buzór. Yiántu kintu añí nobody zehón di, tóile yiántu kintu positive ói zaibo. Okay, nobody knows about me, honikka añár babote nozane. Yar baade sai añára, tóile usage of preposition about, tóile yiántun añára óde about or baade saiyum. They are talking about us. Okay, they are talking, ítara hotá hoór, about us, añárar babote hotá hoór. Otóba yiántun añára aró ekká mani fai, ítara añárar sombonde hotá hoór. Okay, who are you talking about? Who are you talking about? Tuñí otóba hárar babote, tuñí hárar babote hotá hoór otóba hár babote hotá hoór. Okay, who are you talking about? Tuñí hár babote hotá hoór. Acá gorí onora buzór. Tóile añára about ore céce aní dilam. Who are you thinking about? Tuñí hár babote sinta gorór. Okay, who are you thinking about? Tuñí hár babote sinta gorór. Yiántu kintu hár babote, okay? Acá gorí onora buzór. Yar baade sai añára, I didn't hear anything about you. I didn't hear anything about you. Añí tuáñr sombonde kessú no fúni otóba tuáñr babote kessú no fúni. Acá gorí onora buzór. Tóile yar baade sai añára, don't worry anything about me. Don't worry anything about me. Añár babote hono kessú sinta no goijjó. Nobody can do anything except Allah. Honikkaye kessú gorí no faribó Allah sára. Acá gorí onora buzór. Don't worry anything about me. Nobody can do anything except Allah. Okay? Acá gorí onora buzór. Honikkaye hono kessú gorí no faribó ki sára? Allah sára. Okay? Except mani óilde sára, except Allah. Okay? Yar baade sai añára, why did you forget about me? Why did you forget about me? Tuñí kiyólla añár babote búli felaiyó, añár babote foórai felaiyó? Acá gorí onora buzór. They have forgotten everything about us. They have forgotten everything about us. Ítara añárar sombonde beggín foórai felaiyé. Okay? Ítara añárar sombonde beggín foórai felaiyé otóba beggín búli felaiyé. How could you forget about us? How could you forget about us? Tuñí kibáfe añárar sombonde foórai fela faijjó otóba kibáfe añárar babote foórai fela faijjó? Acá gorí onora buzór. I can never forget about you what you did. I can never forget you. I can never forget about you what you did. I can never forget about you. Añí tuáñr sombonde foórai no faijjúm, tuñí za goijjó. Tuñí za goijjíla, añí tuáñr babote mani honótte foórai no faijjúm. Acá gorí onora buzór. I can never forget about you. Añí tuáñr babote honótte foórai no faijjúm. What you did. Tuñí za goijjíla. Acá gorí onora buzór. Tarfore yar baade sai añára. Tóile Añára ehón yiántun ekkuare duwá preposition loiyóre añára ki goijjúm? Saiyúm. Rahim came here at 5 p.m. Rahim came here, Rohím eçé accíl, p.m. Mane 5taye Rohím, mane házinna 5taye Rohím eçé accíl. Rahim came here at about 5 p.m. Rohím prai 5taye eçé accíl, mane prai 5tar cómoi eçé accíl. Acá gorí onora buzór. Tóile añára yiántu at uggúa di, yiántu abar kintu about uggúa di. Acá gorí onora zano. Tóile yián mazé ekkuare lattár mazé preposition duwá óiye. Yián mazé Rahim came here at 5 p.m., Rohím eçé 5ta baze aiccé. Rahim came here at about 5 p.m., prai 5tar cómot. Mane 5tar baade no aiyé, 5tar bútore no aiyé, prai 5tar baade dela Rohím kintu eçé aiccé. Tóile yiántu about, tóile yiántu añára about or mane óilde prai. E prai faire, oke, acá gorí onora buzór. He went there at about 10 p.m. Íte eçé prai 10tar cómoi eçé giyé. Acá gorí onora buzór. Íte eçé prai 10tar cómoi giyé. Oke? Tóile yiántu añára about or mane faidde óilde prai. Acá gorí onora buzór. Yar baade sai añára, we met about 50 people yesterday. We met, añára dola óilam, about 50 people yesterday. Prai 50 manúic loiyóre añára gelda háilla dola óilam, oke? We met, añára dola óilam, about 50 people, 50 manúic loi, yesterday, gelda háilla. Tóile yiántu añára about or mane faidde óilde prai 50 manúic, oke? Prai 50 manúic. Yiántu kintu añára aró ekkán mane fair, prai 50 manúic loiyóre añára gelda háilla dola óilam. Oke, acá gorí onora buzór. Óilde, iín óilde añárattu sinta goríyore kintu ki gorá foribó, mane tola foribó. Ar eçé zodi añára zodi 50 manúic loiyóre en hoódde óileyo kintu yián mazé preposition with or honó ham nái, with ibá onorattu buzá foribó, eçé golai asé, oke? We met. Añára kintu we met, yar baade kintu añára preposition with di no fari, oke? Met or baade preposition no aiyé sob cómoi, oke? Etolla añára zehón met hoilam, tóile añí tuáñr loi dola óilam en hoódde óile we met you. Oke, añára tuáñr loi dola óilam, we met you, oke? Añára we met with you no hoi, oke? With ibá kintu eçé met ibár mazé kintu ki táke, golaiya táke. Acá gorí onora buzór. Tóile we met about 50 people yesterday. Añára gelda háilla 50 manúic loi dola óilam. Acá gorí onora buzór. Tóile añára about ibár añára age aní gorit fari. About 10 students attended the class last week. About 10 students, prai 10 eskuilla fua, attended, mane házir óil, eskulot házir óil, the class, classor mazé házir óil, last week, mane gelde háftar mazé, gelde háftar mazé prai 10 student ki óil, házir óil. Acá gorí onora buzór. Yar baade sai añára, they are buying this shop for about 50 lakhs taka. They are buying this shop, ítara e duannán kiner, for about 50 lakhs taka. Mane prai 50 lak thiañ diyóre ítara e duannán kiner. Acá gorí onora buzór. Tóile ítara kiner for, yiántu kintu for uggúa asé preposition, baade óilde about. Mane prai 50 lak thiañr bodolar mazé kintu ítara e duannán kiner. Mane óilde endilla, acá gorí onora buzór. Tóile añára yar baade sai. Tóile ehón añára ze preposition ná cíkiyum, ibá óilde kintu kiyóntu ibá preposition óileyo kintu preposition or ham no gorí kintu ibá prai conjunction or ham goré. Acá gorí onora buzór. Tóile añára yiántu sai, yiántu añára am, is, are zin añára verb hoi, to be verb hoi, e to be verb in diyóre yar baade preposition zibá about asé, about diyóre añárattún to uggúa ana foré. Tóile ibár mani faiyum de añárar bácar mazé kintu oinno sistem. Zen añárar hotár mazé añára hoir, mani mora mora baf otóba morer fán gorér, no more, endilla ekkán hotá hoi de, e endilla halotolla bóli añára kintu about to re estemal gorí. Acá gorí onora buzór. Tóile añára sai, the goats are about to die. Mani the goats mani óilde onora zanon sóolgin, are about to die. Mani morer fán fán gorér. Morer fán fán gorér, no morer, endilla ekkán hotá hoi de añára, e yiánoré añára bebohár gorit fari. Añára hoit fari, the cow is about to die. Mani goruwá morer fán fán gorér, mani kintu no more hóde, endilla obostár mazé, mani prai mori zagói fán gorér. Mani mora mora baf baf, oke? Tóile añára hoi, Rahim is about to come here. Rohim eçé aiyé fán fán gorér. Rohim eçé aiyé fán fán gorér. Kintu aiyé fán fán gorér no aiyér, endilla obostár mazé, endilla halotor mazé kintu añára hoi fari, oke? Rahim is about to come here. Rohim eçé aiyé fán fán gorér, oke? They are about to give me money. They are about to give me money. Ítara añáre thiañ der fán gorír. Mane ítara añáre thiañ der fán gorír. Endilla obostálla kintu añára about to re estemal gorí fari. He is about to go to Kutupalong. Íbaye Kutupalong za fán gorír. Mane za fán gorír. Asóle no zar. Endilla cómoilla kintu añára endilla obostár mazé añára about to re estemal gorí fari. Acá gorí onora buzór. About to ibáre kintu honó ekkán jinis mani gorár fán gorér, mani gorár alamot, alamot, baf, baf, endilla obostár mazé mani íte prai zargói, zargói fán gorér, endilla obostár mazé kintu about to ibáre estemal gorá za. Ibáre zodi añára ar bacár mazé aró clear gorí hoitó sailé hoddé óile añárar bacár mazé ibáre estemal gorí de añára, mani honó uggwá manúic prai zargói, mani zargói de endilla hañsá hañsá, aiyér de endilla hañsá hañsá, honó kessú gorár báfa báfa mone mon, mani endilla mikká, endilla obostár mazé añára kintu about, mani am, is, are endilla to be verb in diyóre añára about to diyóre kintu verb one estemal gorí fari. Acá gorí onora buzór. Tóile onora honó zodi honó kessú no buzí táko, nise comment section or mazé lekíba, ar onora hon dóronor class ó yíano zanaiba. Ar zará ehón foijjonto Rohingya Basic English School channel ibáre subscribe no goró, meherbani gorí channel gán subscribe gorí félaiba. Endilla cúndor cúndor interesting mozar mozar video ókkol faitó mone hoddé óile. Tóile ar hotá beci no barai, class lamba no gorí, eddúre céc gorí. Onora bála táko, susto táko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.